Seguimos, chicos, que se cortó el videito, ¿sí? Les decía que la L, que es la L, la L, suena L con la A, no se dice L, A, T, A, no, se dice la, ta, ¿sí? La, ta, ¿sí? Bueno, después la L, se llama L la letra, pero se pronuncia L, con la E se dice le, ¿sí? Entonces vamos a ver esta palabrita, a ver. Le, on, ¿sí? Le, on. Se pronuncia primero la O y después la N, ¿sí? León, ¿sí? Vamos con otra. La L con la I se dice li, como mi nombre, ¿sí? Y vamos a ver, lo ponemos cortito, mi nombre cortito, a ver cómo se dirá. Es algo que a mí me gusta hacer mucho. Lío, lío, ¿sí? Yo hacía mucho lío cuando era chico y de grande también hago lío, ahora también hago lío, a veces hago lío. Bueno, sigamos. Tenemos la L con la O. Eso se pronuncia lo, ¿sí? Por ejemplo, hay un ave que es muy parlanchina, ¿sí? Dice lo, ro. Muy bien, lo vemos de nuevo. Lo, ro, ¿sí? Lo, ro. Y la que nos queda, la L con la U, se pronuncia lu, ¿sí? Entonces vamos a ver acá, ahí, lu, na, lu, na, ¿sí? Entonces tenemos el sonido de la L, la letra se llama L, vamos a hacerla un poquito más chiquitita, está ahí, queda mejor. El sonido de la L que se pronuncia L con las vocales, ¿sí? La, le, li, lo y lu. Por ejemplo, la, ta, le, on, li, o, lo, ro, lu, na. Y podemos practicar, ¿sí? La, le, li, lo, lu. Y lata, león, lío, loro, lu, ¿sí? Y ahí más o menos ya vamos aprendiendo los sonidos de la L, que se llama L, esa letra, pero se pronuncia L con todas las vocales, ¿sí? Ahora yo voy a cortar este videito y después vamos a ir directamente, vamos a cortar y vamos a pasar a la compu, que les voy a decir qué ejercicios pueden ver ahí que les va a ayudar a ustedes a aprender cada vez más del sonido de esta letra, ¿sí? Bueno, nos vemos en un ratito.